Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita mau tutorial guys. Tutorial pakai gel pump cuci motor. Nah ini tutorial. Pertama harus kita rakit dulu ini gel pumpnya. Cuci motor pakai aki. Hemat daripada kita kecucian. Biaya yang kita keluarkan tiap hari lumayan. 15.000 nyuci motor di sini sekarang. Grit bisa dipakai untuk berpuluh-puluh kali, bahkan beratus-ratus kali. Lebih irit, lebih efisien. Mau dipakai dimanapun bisa, mau dipakai apapun juga bisa. Motor sama mobil. Ini akinya akhirnya cukup kita pakai ember. Kita pakai ember. Kita taruh di sini saja. Jangan salah ya yang Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bisa guys. Airnya belum naik. Nah. Keren ternyata. Ini bisa mati kalau kita lepas, mati. Nanti hidup lagi. Lebih murah, praktis. Irit air, irit listrik. Sip. Nggak usah jauh-jauh ke tempat cuci motor.